Neli kipuji abang lahelo, labangso achatai ke lake jasemet pini dak song chipupepin pen, dhorom chipupepin pen, aki kelok keduk keplang la chepatirpepin pen isi akhei kachingrum achatai lo. Si labangso achatai along pini kevang atum anta ingthir si vang nangpo lapen dak nangkeledunde atum hong pen le lam ethe theni nangkedun sitame ingthir si ningje nangpo. Lasi neli pu abang ke dak thangta patirpepin pen si labangso kachesong ke aphrang pon nangpo. Kali pulotangte pini itum akemang abang lake chipip chokpo. Lasi akemang abang jongsi pachipip longledetji, athaksi si biji pulotangte ilitum lam kapatip kadokave abang labang ke ingtonkok nangpo, ingthir-et pensi ilitum chingki than lapen mei do nangpo. Lapen labangso achatai pini dak he alam rai si dengji pu apot pini sorkar aphan ta labangso achatai pensi pachinilo. Sorkar aphan kipu nangkokpo, athe kachari ke alanglitum kente, jakong ke alangtum arideng kente. Kedamtang 26 lapen 29 Assam a-government pen la kethom chetongchom, Assam sorkar, council lapen kachesong atum chetongchom kachingki kacheparai alam lapen aphi council lapen kachesong atum la hini chetongchom kachingvai kacheparai tang alam la hini sitame pini sorkar atum kapapleng pe ason ong munnang. Pulo pulotangte pini sorkar atum aning aklong pen rat akar-i rat akemang aphuthak keklem piji aphan akar-i akemang thangta avepo abang ke laso angthek si nangpeklang rong. Chechar-etlo. Lasi labangso sorkar along apor dolang. Non ke kilik nangkelelo. Labangso aphangphang pini dak non ani kevang bom. Aphangphang 12 aphang aphang sorkar pen dak laso PGR along thang angthek, kaparli angthek thangta chepeklang thekthe pulotangte lake sorkar atum aning aklong pen thangnat ta rat akar-i, rat akemang paplengji aphan ke ave pu abang si lake arje lapen arjan ke kardak po. Laso aphi kopilo ante pu jongsi nang-arju pulotangte lake rat arideng si dolo. Rat akemang, rat akar-i aphuthak non kachari bom sorkar atum papleng pingtung ke pu arjan arje klangdak aphi ilitum chetodun bom nanglang ma laso sorkar aphan. Ilitum kroi bom nanglang ma? Lake nangli pen isi lake lamrai nangpo. Jongsi ilitum kroi bom lang pulotangte lake ilitum si eviction nangne pu ke akemang ateng lo. Ake sorkar aning kehanghe. Eviction keklem kangtungte sorkar aphan si ilitum kroi bom lang ante. Lapen jongsi laso sorkar aning kehangvek pulote mara pulo ke. Non la ni kevang bom la 12, thangthang 12 aphang aphang abang ke angthek chepeklang non. Nangtum nang apor chihek lo lahelo pu ke. Nanglitum labangso akachesong achatai akimi regional political party ta mahang patekji pu alam ke penang social media along kachethang ko. Kalang. Lasi anpar la iktak ji mana. Lasi pulo lake aning kangthirthe pulo. Neli puji ke aning kangthirthe apotlo, athema aning jongsi ingthirthe pulotangte keklem kedam kachesong aphuthak lam kapeklang unthap, lam kapakethan ason dokok ti. Pini lama ke-en athak abang ke lake arlo laso angbong abang ke keloklo lapen aber abang ke lake aki-iklo. Laso alama kangthur ke lake pini kopine asong kapeklangji aphan laso alama kangthur kali. Lake jong achinilo lake Karbi atum ape along laso alir do. Karbi atum ape along laso alir do pusi laso alir ke-en. Pini lake Karbi atum ning isi arjap nang pusi laso alir ke-en chot. Pini asong alama kali lake. Lasi dak pini asong amahang apathei tang, rat chari asong ta kali, lo charli asong ta kali, kachesong asong ta kali, dak ke pulo, rat pensi dak kachingrum pulo, rat pensi kachesong pulo la-an ven. Hala hong alam le kaprek. Ha hong komane asong atum angbong kopine lam do, kopine lun do, hala le kaprek. Hala mo hong chingki nang. Seta labangso achatai along abang ke ilitum abang pati bon tap tide nangji. Mo klangrok aphi, mo angthek theklor aphi itum ningje nang. Non thang angthek ave, thang klangdakde ta ilitum abang lam kedin non tharlok pute laso kachesong konatlo ponpo kente lake. Komatlo ali lo, ali kelongpo kente. Lasi, laso ningjeje ra, laso akachesong abang ingtonlongle pu abang le ningje non. Laso akachesong abang aphrang pon non. Laso akemang plengple tik nangtum ingtonri pu abang le nangdoidun non pu abang si ne choningri ingtung. Lahelo. Idan regional party along nangkehang dun do pini ason program along. Seta la-an nangkehang dun do pini. Neli kipuji ke dak regional political party pu alam ave, national political party pu alam ave, lapen rat chari asong kalima kalang ma pu alam ta ave. Seta neli kachini lapen neli kekroi ke lake rat ke lake elong ave adim dover ave. Lasi ha komantu ne aningkan pen pini arni anta rat ke laso asong along do, penap ke laso asong lo, penap ke laso asong lo. Pulotangte amut pi alam abangke rat kedoji ke koloso asong si kachesong ma. Koloso asong si amut angthin chedong prat pen kachesong ma haladak si dopo. Rat chari asong non kalino. Kachesong si dopo. Lasi neli lailo kroi abangke. Lapen dak si do do nangpo lake athema hala kachesong peme asong along le dode te koson lo keplengpo kente. La heklor alam si lake rat pen labangso kamatha ke mesen alam lo. Si pini labangso kachesong along ke kadokave ta amut chedong prat si kachesong apotsi ladak si itum chepatum nangpo. Lake song amahang apathegi aphan ta kali, thang ta kali apotsi dak si do nangpo. Kachesong de nangchingrumpo. Kachesong kemang plengple tik ke lake che-o-elo. Akemang eteng te itum methang methang lahai marit chedampo lahailo. Lasi dak abangke itum ke ason kaprek pen ke patip te det nangpo pusi neli dari mathalo. Lapen pini labangso rat ameipi ave aphrang ke eviction po pusi kachechak, along along eviction po pusi kachechak do lapen government council ahin pen ta longle konana si encroacher atum kedo ma langdam-et ta dolo seta Longkom Aji along si asapso eviction chot. Mondir ta dokoklo, jat dokoklo, ebon ta dolo. Ladet pen aphi pini rat ameipi chengponlo. Laso rat ameipi along East West a-Karbi Anglong kali, kaprek kaprek adim pen nangchetonglo, kaprek ajati pen nang. Lasi nanglitum labangso PGR, VGR eviction nangji pu komantu pensi ako chengponlo lake. Labangke mahada puelo non nikep angbong. Pulotangte Thangthang 12 aphrang aphrang labangso asorkar atum jongsi eviction keklem katharli asai angdeng angthek chepeklang thekthe pulotangte kachesong abangke chingthur nangkokpo. Lapen kachesong ta pini labangso chatai si pulo kachesong akrong ke krong ni do. Isi akrong abangke lake parliamentary pulo, lapen isi akrong abangke lake, hini akrong abangke lake extra parliamentary. Non ilitum ke lake ha council ahem arlo, assembly ahem arlo, lapen parliament ahem arlo le itum kachesong kali dalo lake. Angtan pen pinaklo. Seta mo isi apor nangle thuji hala arlo ludun chok pen kachesong de isi angdeng do. Lasi halabangso angdeng nangkele ahut abangke non kilik ta, kilik ta nangkelelo. Non labangso kachesong lake dambompo, extra parliamentary le dambompo lake. Seta mo la kilik apor nangkele ahut sitame rat atum abang aning si binai. Labangso sorkar rat akar-i, rat akemang ahut ha keklemji aphan aning apok-et kali pulotangte, pi aphanlo neli kekroi pu labangso sorkar aphan pu abang matha thek nai. Eviction klemkledet, tharliledet, trading license ingthan thedet aphi ta rat pen labangso sorkar aphan kroibomlang pulotangte alam athon kero damji abang lahelo, alam kele damji abang lahelo. Labangso sorkar eviction klemkledet seta netum ning oi-e pu abangsi klangrong pu lake. Lasi kilik ahut sitame matha pame nai. Lasi dak ke rat chari alam pu alam kali. Ningje nangkok lasi tebok het lo ke. Lasi sorkar aphan pulo labangso alam kaningje jokloji aphan nanglitum arji abang chepaklang pamenon. Nanglitum eviction keklem kangtung atum kalima kalangma rat aphan labangso arji chepaklang pamenon. Apor nangkipipe kali nangpi-olo. Halabangso arni sitame nangtum pulo trading license ke penap pen amatsi la kachingvai pen penap pen adik pen amatsi ingthan theji pu ingthan thejo. Kangthanji kalisi non ta dak hithi kulat ke dak non laso PGR lo ong mulang. Labang ta itum chini nangji. Lapu PGR kali anatthu abangke hithi kulat kang-arthulo, halapu PGR arlo abangsi hithi kulat halapusi ong munak lapu-an angdeng jo. Lasi labangso sorkar atum rat aphan chongthuidetlo. Pini Linus Phangcho akehai kachevoijui halabangso achethe ador ta anam ardi seta pini labangso sorkar abangke pi thekthedetlo pusi labangso achatai pen ningje nangkoklo. Lapen amat si alam ke pini akoi do nanglitum aphan. Laso abangke lake Chong Rongphar amen si ke labangso asai kedeng BJP agenda pusi pu. Laisi pini abangke nanglitum APHLC ametu, APHLC akekroi atum aphan ke nangtum si keme atum lake BJP agenda. Alam ke ko masih ada tum chining tum dok la. Laso abangke nangling hopen. Oh, labang ke non ke chekoi soroi asonsi mandetlo he. Lasi neli ke dak ingkir era chatai apotsi neli jok asong mena pupe dato. Oh. A asong atum abang pupo B atumsi dak agenda kevan. B asong atum abang pupo dak A asong atumsi dak agenda kevan. De komatlo kevan ke ante? Manghumeme alamlo. Lasi ladak abang ke hala amethang methang A atum sitame B atum sitame amethang methang agenda do tahai. Seta dak abang ke agenda ke nanglutdun-e. Hala A asong B asong atum akamatha latum jongsi aketer do pulo tangte dak nanglutdun-e. Seta akangthir do pute nanglutdunji. Labang atum chesik pame. Aketer an ke, aketer agenda an, aketer akemang an ke dak nanglutdun-e. Akeme jongsi akemang do te nanglutdunji. Lahelo. Lasi pini labangso achatai pen puji ta helo dak ke hang a-agenda, hang akemang ta avelo, akemang ke sonvetlo. Pini labangso a-PGR, VGR along tharle thainon. Labangso kachingrum ke pini kangton. Lapen mo ason kaprek alamthe dothulang pu chingrum thunang. Seta non labangso kapangrum abang ke lake laso a-PGR, VGR, lapen dak kaprek kaprek alongle along sorkar pen chepahemphu alongle along aron re pen kevang atum dak dohuk pusi dak so kachesong do ke ante. La-an avelo. Ason. Chetongdunri pine pu abang ke lake neli jok aphan non pudamdelo. Muthe dak abang ke lahelo. Kachesong aphansi vanglo apot, bang jok seta vang melo. Vang melo apot he abang ke neli seta dak ke neli APHLC asong alongsi keklem, voiphit seta pini dak kevang abang ke lake neli rong along masi amei do. Lapen dak neli khei neli mei si dak kachingrum lapen dak kachesong. Jok asong amen te NA. Rat si kachingrum. Pulotangte neli dak kevang avedet ning athe masi avedetlo. Neli song dolo, neli song neli hadak si bidigang avedetlo. Neli mo chedamthulo, dak pen angtan damthulo pulote neli halabangso asong cheklemthupo. Sitame labangso kachesong along kevanglo pulotangte neli ta inut Karbi ke ante. Neli kosong dak vang avedetpo ke. Lahelo. Lapen, ladak kachesong along kam along kevangve atum social media along chokto chokjam atum ahin aphan nangli ahin pen kopilo pachini. Lasi lam ke bang kipupu do, bang aphan rapdun thekthe te pasung na pasungdunri. Rapdun thekthe pute langtekang ding-o damji non. Komatne akeng heno dam ekthe aphan nangli rapdun thekthe ma ingdoi tekang pilo ta levelo ke lake. Langtekang ding non. Lasi labangso kachesong along chingrum nangji atum an chingrumlo, bor-i nangji atum an bor-ilo, me lang theng ehong pen kechenglok kopima ke-un an abang ke bang chirung cherek pen ponbomlo. Jongsi rapdun ingtungte, jongsi rungdun ingtungte pulote, dodun klem non. Bang klempo ke ante. Mo akeheno keklem theklok arni. Khei ahutur chadilo pu angthek theklok arni bang pudun noi. Seta non pini laso abang keklem abang ke ingthir lang ante. Ilitum dak kachejokdun nangji kenang ke avelo, lasi hong pen meme henono dak atum lam karbokdun abang ke lake ington nangpo, ingthir-et pensi labangso kachesong abang aphrang papadam long nangpo ilitum. Lahelo neli ahin pen choningri ke.